susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ano nga ni? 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 Napakiana hira. Ano nga ni hit mabubulig hitat gobyerno, haira magkadrudelain nga problema, haira panginabuhit. Ano nga ni hit aton mahihimo para makatabang hit aton kalugaringon komunidad. Ano nga ni hit iyong mga pakiana? Wis, aadinaan baton. Ha? Ano nga ni? Ano nga ni? Nagpapasibo kadagatan, kakurikod madagpan, hinin balon. Habaras na bulilit, kundiri hira, nagigisod. Hay, intoy, kamakuri mo pagdadong baga-baga kagudla, hinin balon. Kung nasisina na lakat ka, magpusa ang nakotabi. Waray-waray, ang tawag ka ako. Waray kwarta, waray paglaong. May panahon nga ako kinamay, danay ginka kahadlok ka. Waray nga musika usa ini nga nagahatag ng identity, pangilalaan iton mga waray. So kung diri ini naton susuportaran tapos satang pilikon, usala itohan mga pangilalaan, pero mawawarayan kitahin mga pangilalaan, usahan mga importante nga mga pangilalaan. Kung ako tamayon kay ini nga lawas pahandian may respeto. Diri kultura nakikita nga bagahin thread parahan traditional nga waray music. Nakakaghatag lay tirahin variety, tapos mga alternatives, tapos mga nakakagpuno hira han mga kakulangan han hadto nga mga panahon. Ini nga mga bago yan maupay ganito kay bagahan na ako hira, nakikigdungan hira, nakikigsabay hira, sabayan itong bagong kapanahonan. Pero usa nga butang ini nga klaseng mga musika bagay ni rin kalayo nga hauras nga maglarab madako ito ngan mas spread, pero kahuman ito makakuan lot ito hiya mawawara diri sa gaditon mga sering pa mga classic good nga mga winaray nga mga kanta nga bisan pa ito hagusan ng pira ka mga kapanahonan ginbabalik-balikan ito hit mga tao. Masyado kami hanakon, barkada na makianak kami. Kunain may baligya, may dumaog na babae, mahusay ang sexy na bakilala hiya. Nga nagkasarangay kami, nagipausa kami, kay naibahiya. Ikaw hindi bibiling at kasing-kasing, di rin na mawawara, bisan ako kumakain. Ikaw hindi bibiling at kasing-kasing, di rin mapapatayan, bisan ako kumakain. Kay ikaw ang nagpabago, libutan na kalibutan. Ikaw itong rasugaya, no permiyak buutan. Ikaw hindi bibiling at kasing-kasing, di rin na mawawara, bisan ako kumakain. Ikaw ang nagpabago, libutan na Sumakainan kung ikaw sumakaiha at tutulong ka, kung diin mo karuyan, madupan kita hanote, kung diin mo bumarahin.
na hininabiyahi waray abiriya kay ko na mamasahiro ako responsable permanente chinecheck ko tanan-tanan para't pasaras nagdiretso yan bisan ano kalo bakit agianan yan ako maglubrikdo dangat-dangatan ako nga mga pasahiro ko na ginaganahan na ganado sanglit ko may napasahi yan layo pakidoho kay maluya it kalaban labi waray kubradori ako na ubudo ko sanglit ko tinapabor di ni bawal di na pasahi ko rin po tirador kay mamahal gasolina nga boundary nagahabol di ako para may maduhol biskute kapamilya ko kaya na makurit manalapi sanglit kaban na kumayo dadlawa daw na bagat nagdadali pag insima mauna kaiski na mapuno punta sumakay na kung ikaw sumakay na tudol kong ka kung diin mo karuyan mabutuan kita hanote pagiging mong gumarahin ang ating biyahe kay magiging I'm Dave Too Cool for School from Liverpool. pare, timjiga hirote, kay bangin di ka nasa pumigana sa lise. Lagi-lagi pare, timjiga hirote, tumayag ka lang gani sigurado sa lise. Oye, okay! Usa, duha, tulo, na puno. Pare, timjiga hirote, kay bangin di ka nasa pumigana sa lise. Lagi-lagi pare, ayaw na pag-talk shit about me, guy. Nasabot ako what you saying and waray. Sige ba, papa? Okay na, business nila ako. Kaya kung isa ko Kun hanhad to may da mga sikat nga ngaran tungod gihapon iton mga kadaan nga kanta ini nga aniton atubangan yan ha nga siyempre in mga sikat gihapon tungod iton mga kanta nga moderno. Maupay nga aga mga kapamilya usa na liwat nga panibagong eksperyensya para haton nga tanan nganya na nga aga kaparti lagi hapon iton usa na katuig nga programa nga ano ngani espesyal nga adlaw tungod nga aton pagurustoryahan iton kabahin iton mga waraynon nga kanta kanina aton ay pabati iton mga kahadto nga mga kanta ngan sigurado ako napasayaw kamo tungod iton nga mga musika yan na aton liwat tihisgutan iton mga waray pop o moderno nga mga kanta o musika sa presente liwat nagiging kilala ha aton tagsa-tagsa. Igakaupod naton yan ang aga, maupay nga aga iton aton mga bisita. Welcome ko aton bisita hi JD. Maupay nga aga. Nga ari gihapon hi Jane Claire. Maupay nga aga yung atanan. Nga ni 10K hiton La Familia. Mga kapamilya, siring ko pa kun hanhad to may da mga sikat nga ngaran tungod gihapon iton mga kadaan nga kanta ini nga aniton atubangan yan ha. Nga siyempre in mga sikat gihapon tungod dito mga kanta nga moderno. Unahan ko JD. JD, kilala ka na yan na, usa ka na hiton mga ngintitingala nga singer, composer hiton mga moderno nga kanta, hiton waray-waray. Paano ba nagtikang iton usa nga JD? Nagtikang ako high school, nagko-compose gyud ako ng mga kanta, pero that time diri pa ako naglalapat music. And then one time nag-OJT ako Laguna. Nagpipinan mata akong mga waray-waray songs, tas nga to ko na-inspired pagsurat nga kung na di ka tarayo nga lugar bagat mas proud ka nga may dakanta nga waray-waray nga nababat yan. About iton La Familia? Nagtikang ako may dako kilala nga may dako sangkay tapos sangkay gap ni 10K pakilala ko kay maara man nagtuhiya nga para kanta ko so pakilala ko kan 10K tapos 2006 adto then naging part na ako ng La Familia. La Familia. Kay ano nga pwede man siguro ka mag-compose o magkanta iton mga Tagalog nga kanta or English pero mas ginpili niyo iton waray-waray nga music? Para akong ginpili ko ng waray-waray music kay nga da ko komportablingan para ma-express ko tag mga gusto pasabot tas para makarelate gapan mga waray-waray nga paret ibaliot nga waray-waray nga to ibang lugar maka-proud nga may dan nga kanta nga sarili nga aton good nga aton ba original waray-waray ikakaparayaw nato ikakaparayaw ibang lugar. Ay ikaw 10K kuan iton pag-compose in waray kay gusto naman ipasabot ha mga mamarating gihap or bisan na mga nagtitikang gihap paging artist bagyap na mas mo pay manggod aton ginaknan kan kung maray magtitikang hin naman magtitikang hin pag suratin kuan and
pag-encourage gihap na kaya naton magbuhatin sugad iton Manila at imbubuhat nira haton yinaknan. Paano ba ano ba tiyo inspirasyon nga may daka mo sugad hini nga mga ano ini nga kanta? Hino tiyo mga naging inspirasyon? Una, mga nakaraan, mga happy, tas mga sad nga mga moments it mga mag-uyab. Tapos itak mga nakikitan nga mag-uyab, daway har magbulag, daway har magkabalik. Daway latera, nagkakamayadan maupay nga dir nga maupay nga relasyon. So nagima kon mga positive kay tak mga nahimo, mga love song. Tapos bagat parera ma-encourage diri lorong nit uyab, tapos diri mag two-timer. So bagan sawad gabi to. About ikaw, Jean Claire, anon imo naging inspirasyon para maggamay ng sugad hini mga kanta? Bata pa ako, elementary, nakanta na ako solo. Sa mga stage, eskwelahan, intermission number. Tapos tungod nga nangada ko La Familia, mas na-inspire pa ako paghimuhin mga kanta nga waray-waray, more on love songs. Or love ako songs. Inspiration, being a composer and singer. About ikaw, 10K? Kuan bison gya pa realidad na-inspire ko dani tingani kon baga may gathering namon kami na grupo dari pagi rin 3 mes tas may danamon mga nauna-unaan na pidig surat ba ginsusurat namon ngan na iwas gyap kami itong paging anti-social bagyap ng mga kanta giniwasan namon baga maging gintatry naman maging responsable na writer gyap kay di naman natanan na ipapabati nimo insakto. Mas naging amin nauna kakilala iton La Familia kumpara kan JD. Paano ba nagtikang iton La Familia? Ako dati na grupo tapos na-stop milling la tapos dati na grupo. Nagkuha ko kuwan tapos tunal po terus bagat barkada ng laba batas gamit naman na La Familia kay bat kuwan naman pagkakabutangan at baga problemado pamilya. So di na naman nakikita ng kalugaringon pamilya sa mga kamagsangkay. Bagat sugad na labagin mo naman na kanlaya simbolo. Itong nga sitwasyon. Kakulangan namon. Pira ton yung grupo talaga, pira ka mga tanan. Upat kami day Raypakanan, Exodus. Tapos si Alvin Abilia waring kay tumod busy manggon may mga panamanggod namon responsibilidad gyapon. Iton JD amo nabaruan nga naging idolo mo iton La Familia. Kumbaga ang La Familia ko na performera stage bagat nagunaw nga sunod nga panahon siguro makakaupod ko nira kung nagpapadayon ko tagpangarap. Tapos ginpadayon ko nagpangarap, nakilala ko ira tapos siyahan nga ni direra naton nga uy idol ko kamo bagat ayaw gid pagsugad. Ginpasabot ka nga dati nagkikita lang kayo yan na posible na kita mag-collaborate in mga kanta. Tapos bagat share bat mga music. Karong signo mati di da nagtikang iton imo pagdadamo pa hinon mga ging compose o gin kanta. Usag pan La Familia akon mga inspiration nga magpadayon kay nakikitang ko man nga positive ang pagkaraoter mga tao. So waray rason nga diri kay padayon na akon pangarap maging usang artist o local artist. Nagdaog ka gyapon ha imo local vocal team tama ba? Local artist of the year tapos song of the year. Tapos anak ko no sa hiba ni may trabaho ni yan kuan breakthrough artist. May dako kantan hinumduman nga ikaw ang gimbibili nga nakasing-kasing di ba ara nakito. Amo ito ta kinayon nito iyo kanta. So sa itong ta kinayon natong ay inidolo ka mo. Paano ba tong iyo feeling nga giniidolo ka mo lot ato ni JD? Nalilipay kami nga na-inspire pag himo pa mga kanta nga waray-waray. Nga pwede gihap Tagalog or English kay tungod nga may da na ayun itamon ka. Gusto ko ikon ha, kay ano nga waray-waray nga kanta? Iton iyo talaga gin ko-compose, gin kakanta. Kadamuhin language o lingwahe nga po ninyo pag-compose itong kanta, kaya ano nga napili niyo itong waray-waray? Napili ko ng waray-waray kay amo manggut at yinaknan tapos napapansin ko waray-waray nga lingwahe diri yan nagawa sa Samar ngan Leyte. Diri parot Cebu nga nagawa sa Cebuano. Tapos para maging proud iti ba nga waray-waray bisan na nira nga lugar Tacloban, Manila or Hagawas. Nga kung ginmiminga ron may istorya nga waray-waray, pwede na lara kumanta, i-express nila nera kanta nga waray-waray. 10K. Pinili ko mong good at waray-waray kay diri sino na paging ambisyoso ba. Naguna-una ako iton future ba na iton
dinyaton magkamayada music scene ba na diri naton kinanglanon pa manabuk para maging kilala. So ay amo man gud dito na gagaraan naton na kailangan magpamanila pa. So mas mo pa waray-waray anay para kumbaga in kaso man kumbaga buinason higugmaon ka anay itong mga taga dira mismo hay may mo imo mga igkasiwaray nun bago ha iba. May saan nimo magin idolo iton La Familia? May daka pa ba hadto mga iniidolo nga hadto nga mga singers san una nga waray nun? Wari-wari. Ami to na mga nababatian kana nakon mga tiya kandananay nga mga chatsa. Bagat naayon maniran mga wari-wari nga kadaan siguro maging modern nga ni maayong gapit mga kabataan nga makaidaran namon. Ito no, balo, di ba may ito. Di ba may gihapon ito mga kanta. Kadamo itong mga kanta sumikat gihapon itong unang kapanahunan. Pero waray ba niyo, I mean nakikita ba niyo o may da ba nakikita niyo nga may competition liwat habot nga itong mga local artists? Para kung waray ko nakikita nga kakompetensya kay nagpapabili nitong respeto. Siyempre kung may da ka respeto, may da ka ito bagat utang na loob ba kun waray ra haing ka man yan na. So nagpapabilin to nga utang na loob ko ha gyud. About ikaw Jane. Para ako wala to kompetensya. Kay kumbaga dapat nga ni maging humble kita. Kay may daaton na kumba na ayun na aton may natapo daaton. So mas na-inspire pa ba? So para ako bagat diri kinahanglan yung kompetensya kay papreho kita waray-waray ba. So mapakilala kita as waray-waray. Mga waray no. Mga waray. May da ba kamo nakita nga problema while nagko-compose financially sugad ba ito nga mga problema? Financial maglulugar rin kagud kun magpupursige ka bagat ma-set up kan imo tapos imo istudyan paano mag-record tapos problema liwat kung may naka problema makuri ka makakompose kay masamok ti muna-huna sugad broken hearted ka di ka nakakapaday bisan guti na 1/4 na lang di ka nakakapaday nakakahimo ka talagang kanta kung positive ti muna-huna ngan wari ka problema happy ka pirmi amo ito para kon Jane pag-producehin kanta labi na kon album kinahanglanon man gud kita ito maggawas-ing kwarta di ba so usagap ito ang problema kay diri ba kita nagiging nagkakadahin album dayon kay tungod hiton production ba kulang kitahin ko fund o sa deta kulang na support oo sa deta I mean paano man kamo nakakatara ito niyo personal talaga na personal nga mga paano man liwat ito I mean na-income baliwat kam for example na present kamo or gin-invite kamo hinusa nga event tapos ma-perform kamo kita kami talent fee sa amin ito among gihap kuan namon gihap ini na governor itong LMW ban twofold. Number one, supply. Pero it's not so much of the supply. It's more of the pipeline. Okay, bisang damo damo itinitipid. Kung waray luwat ini baga magluto, baga napatuban, or itong portahan, siya makakain. So salit kung kikitaon niyo ko, sirani ka mo hapawin, nari ka mo maras-maras, may nakamagubig. Pero kung nagkikaharayo ka mo, hit 5, ikaw kumpara naton ha Cebu makusog itong suporta ito nira mga mga singers, composers dito kumpara ha din ha ato na pagkita ba ninyo ini nga yung bubuhat ini nga pagkamay din yung mga kanta nga yung compose kamo in singer na itong mga waray-waray nga music dako ba itong bulig para mas maging kilala pa itong waray nun mga waray nun para kung dako gapito nga bulig kung masuporta gapito mga tipag mga namamati tapos masuportera kung may danamon mga event makatera siguro maabutit pa noon nga mas makusog pat mga waray-waray music industry nga niya Tacloban. Pagkita nimo nakikita baliwat nga magkusog it support may da mga na-support may dagap mga nagpapabilin nga okay lera steady la pero may dagap mga nasuporta natungod ako nga may da talaga nasuporta usan ako ito salamat gyapon na baga okay gyapon nakikita na maupay itong response gyap ba tutok kami ha kuan gyap at itong mga namamati namon na appreciate gyap kay taragot tamon kumbaga fuel itamon kuan namong gimbubuhat paano niyo ginano paano ba niyo
na-cope up hiton itot iba it damot nasing agi pag pinamati ko mat nga kanta waray good waray sense ito ba paano ba kami ito siguro di rin ikakaliro nga nakakabati kamo ito di ba paano niyo ito ginano yes JD para akon siguro bagat di rin nakakarawat nga may tao nga may talent nga suga dito bagat insecure ba insecure to dito nga insecure kumbaga ay kita pag pinamati ito kay bagat pamati ko gusto nim maging kung ka maging artist ka pero wala nim kahimo bagat na insecure ka lugod nim kalugaringon kumbaga kung nadir ka mon it's okay pero kung nayon ka mon mas okay para akong liwat itunay nga music lover talaga diri lang na focusin usala nga genre nga tanan nga genre. Okay. So makasabot kami nga na-appreciate ta amon kay namamati amon nagkikita amon kung nadiri lotera na respeto liwat kami pwede ni ibalhin pinamamatian from one station to another kung nadiri hera pero so far wala pa may nagbuha amon wala pa so ito nga inspired kami nga kumanta pa paano ba namon masusuportahan itong waray pop music pagkita niyo siguro mas maupay kung sigun taradyo may dera sinisir nga every hour bisan usan naman lang local music mabatian para diri ba bagat uy may waray-waray na liwat kumbaga kada bisan usa or 2 ka oras may mababatan nga usa nga waray-waray okay na ito iyo okay na ito dako na ito nga bagat igkakalipay nat namon iton MOR di ba suportado may dangan ni local vocal nga uska oras puro gud waray-waray nga dagay pa ko nagtika nga local vocal ito nga segment nga kanang kulma ka local vocal okay ikaw mo pagkita niyo paano aside ito na mention ni ni JD paano ba makaka-suporta kami ito waray pop music ito nga padayon paghatagin gigs sa dito mga shows kung nahimo kami nga guest nagkikilala pa kami so dire kami mangangalimtan sa ito kuan na magyapiton sa ring ni Jane Clara kung may labi na kong patron or may ko na event din ni Takloban nun di rin ta kuan na fokusan iton mga foreign manggod di man maiwasan kan siyempre kung hinot sikat amot kukuhaon pero dinta kangalimtan taton mga local artist labing na mga banda iba pa na mga artist din ni Takloban na kuhaon gihapon ba kay amo gudito na nagkukuan nagpapa nagsimpaman na experience nakukuha sigurado ako ay pinaagi nga programa nga nga ni additional namon nga pagbuliga iyo di ba nagpapasalamat gyud kami nga nag-guest kami din ni nga bangin may daka mo mga bag-o nga kanta nga igpapagawas siguro may namig papagawas nga kanta yan nga October or November entitled Ikay Mapasa Akin upod namon ni Kuya Elmer tapos si Bani ginwo-workout na ito namon para may dalawat kami bagat ending song bangan at December kanang cut namon kanang 2013 ano iton ada ito nga kanta Ikay Mapasa Akin bagat nangangarap ka nga maging bagat ikay mapasa akin gusto mo maging hiya o gusto mo maging maimo hiya in a proper way nga na respeto malipayong ka bisan nag-istorya ka mo mga simpleng nga butang nga nakakapalipay ito sa nga lalaki ora o sa nga manguruyab La Familia ba meda ay promote ko na lang rapatak sa ito yan na compilation album itong mga local rap artist linihat Takloban na nahimutawan namon na gathering gihapan kuan na mag-inspire giya para ito na album sa manggod ito kumbaga sharing paman nira diploma iton mga artist magkamayada ya album ngan tungod dito hinaton ta ma-inspire namon iba na gumawas magsurat kan maging artist liwat okay JD pwede ko ba makahangyo mo pwede na gusto ko lang mabati itong imo kanta nga ikaw ang bibili nga nagkasing-kasing Ikawit din bibiling, ita kasing-kasing, diri na mawawara, bisan ako pumakain. Ikawit din bibiling, ita kasing-kasing, diri mapapantayan, bisan ako pumakain. Ikaw ang nagpabago, libutan na kalibutan ngan, ikawiton rason kaya no, permiyak buutan. Ikawit din bibiling, ita kasing-kasing, diri na mawawara, bisan ako pumakain. Okay, thank you JD. How about itong La Familia? Sample naman, sample. Kung ikaw sumakaingan, kung ikaw sumapay. Sige, sakay na. Dudulong ka, kung diin mo karuya. Mabot man kita norte, o diin man gumarahe. Ang atong biyahe kay magiging mahimya. Yeah.
Ati sakay, masak aping papasakay. Oo, okay, para ito mga drivers, multi-cab drivers. Okay, damo nga salamat JD, damo nga salamat sa Jean Claire. Salamat. Ngantin kay nganunta magpadayon pa to niyo gimbubuhat nga pag compose hin mga waray-waray nga music ngan padayon kunta nga magin medium hin komunikasyon ito niyo mga kanta hatag sa tagsa nga grupo. Thank you. Nga damo nga salamat. Damo nga salamat.